Nangliphan eson sonni alam karjuponji ke lapenlo je Deopani constituency APHLC ameiphu Bindu Ingti alangli BJP along chepaokdundet labangso aputhak nangli ahin pen kopilo kepudunji, lamthe kepaklangdunji lapen Karbi Anglong arat atum aphan nangli kethanji, nangli kepachiniji, nangli ahin pen, nangli ning alam pen, nangli kopilo Bindu Ingti BJP along kedunjui aputhak nangli kepudamji. Laso Bindu Ingti ke pilon de alangli APHLC along kedo un ahut keklem kene. Alangli APHLC ameiphu lo, MAC lo, alangli keklem. Alon dojot lo alangli he. Laso akam keklem ke. Rat aphan kapamanghu kapamangram abang lo. Non alangli hadak cheponrup, ba alangli dunjui pen ale kelongji kopilo. Rong aso atum Orunodoi longdun tahai inut banghini. Lapen self help group loan atangka longdun tahaiji inut banghini. Sita alanglitum la BJP arat atum aning ke kachetangte si chebongsai. Dak nelitum adung arai atum BJP achemcha atum aning ke asomar school padunji aphan ke eson athakar em thortharpi. Non nanglitum akimi ako BJP kacheplangdunthu. Hala aphi kedun aparty atum ta, APHLC atum ta. Kopusi aning kangsamlo ma lapen nang Bindu Ingti. La-an pulo tangte nangli inutvet apoksi kachelana pu. Lake ahok ahak alam lo nangli. Nangli inut akethek, inut akere, mo nahok hadak BJP along heta nangliphan ke dingmai jangjeje, pilo, prapjinji. Athe kadokave ta chini lake, pilo ma inut kachobai abang puke, nangliphan ke nangchinidak pu. Un-an, un-an BJP aphan sorsar, Tuliram Ronghang aphan sorsar. Ha kedunjui ke nangli si paphrang-ilo ke ante. Nangli ta lam thanpikpik mati di. Mathanthe botha, Bindu Ingti asangho nangli. Sita non, all Karbi Anglong arat APHLC nangliphan aning nangsamjilang ma? Nangliphan aning nangsamjilang ma to chipui tha he. Avelo, ingsamselo. Non neli kaningje bom aphan pen nangchongthui. Kadokave arat aphan nangchongthuidetlo. Khei aphansi kachongthuilo langdamlo tangte. Halabang BJP atum ke BJP lo. Halatum aphan ke puja alam avelo. Nangli ke rat atum aphan ka-oinai, rat atum aphan kachinek abang lo. Nangliphan pen ta ko-an aning nangchethelo. Deopani constituency ke nangli inut a-MAC lo. Nangliphan ta rat atum aning nangchethepon dolo. Nangli pok ajoine, nangli methang ale ajoine si nangli ke. Kadokave khei aphan, la-an arat, APHLC la-an arat ke-ong. La-an aphan ta nangli ke, hala nangli pok ajoine, nangli pok kethedunji, chepathedunji ajoine. Nangli dunjuilo. Sita, nangliphan ta mo la BJP along pen ta, nangliphan apura apura khan nangkelongdap nai abang pu nangli ke. Dak nangli dothip, duk ta duk raprap, sung ta sung raprap. Arnisi nangli kaningje ateng, nangli APHLC pangtang nangji, tribal akhei reng nangji, longri chelong nangji. Nangli kaningje ke piali lone. Un-an BJP aphan nangsorsarlin. Un-an BJP aphan nangpulin. Un-an BJP atum aphan nangparemlin. Un-an Tuliram Ronghang aphan a-go back nangli nangkehanglin. Ha nangli si dunlilo bo, therak re ma nangli. Ha? Morsing Tisso go back, Tuliram Ronghang go back pu nangli pupe po he? Ha? Nangli nelitum aphan nangjalinle po he? Ha? Ha non nangli si kedunthu. Dak ho nangli phusi kememelo. Dunri aphan kali, kopine rong aso sa pusonte nelitum neli nangchepudunde. Nangtum kejat atum keheno, kejat atum kechokche, Non pu ta lahelo. Hemprek, hemprek. Inut le pu ta hemprek, inut le pu ta hemprek. Bindu Ingti neli nangliphan la nangpu nangkoklo athe. Nelitum asar penak mati nangli. Sar pusi neli ta nangchohangveklo ke. Ko nangliphan arnisi ako neli sar pu kardom nangchipiveklo neli. Ha. Non abangke nangli ha, konatlo ne dam-etlo, ha, konatlo ne nangtheklongle pin adim hi. Nonke damlo. APHLC pen BJP ke chehelopik. Lasi nangli pen nelitum ke chehelopik hangjanglo non abangke. Lapusi ning oi ning duklo, athe nangli ke nelitum asar penak. Lasi non abangke ha, nangli nang sorsan li nai adim nangli abangsi ha kedunthu. Pu abangke manghu meme pen rat to manghulo. To, nangli keklem akam, nang ta long-e long nangkokji apot. Nangli pok dokok apot. To, chongdatdun noi ta nangli pok aphan. Sita mo BJP atum ta abisas nangkelongle paphrangji ke nangliphan non ta. Lahelo, neli kepu abji alam abangke. Neli pini an pading-o-elo, ning ke-oi, ning keduk, ning kekang alamsi neli abangke nangpu nangkoklo. Athe nangli kacheplangtang, athe nangli nangkejalintang abang penak apotsi neli ke nangpu nangkoklo. La-anchotlo pini ke.